Эминхуьруьн юкьван школада лезги чӀалай олимпиада. 11 лагьай классдин программа фикирда кьуна. Сифте кьилел шапка жеда. Сагърай лугьуз кӀанзава къе гьи мярекатдиз фикир гайи вири стхайриз, вахариз. Запятой, точка ясайд, маса затӀ ясайд. И кӀватӀ хьанвай инсанар, муаллимар акурла чак мадни гьевес акатзава. Аялриз исятда кхьизва кӀвалахар, гатӀумнава, лугьуз кӀанзава хьи, им олимпиада тешкилник пай кутунвайбур Леки фондни Лезги газетдин редакция. Организаторами этой олимпиады являются благотворительный фонд «Леки», «Лезгинская газета», РГВК, ну, наши учителя, Ассоциация педагогов родного языка. Призовой фондни лап чӀехи я. И мярекат алатай йисузни цӀини тухузвайди я. Лезги газетди ва Мергьяматлувилин фонд «Лекиди» къаюмвилик кваз. Халкь патал ийизвай кӀвалахар я. И вилериз такваз яргъалай куьмек гузвай виридаз чан сагърай, Аллагьди квез виридаз рехъ гурай. Заз чи районное управление образованиядин патай квез къенин югъ виридаз мубарак ийиз кӀанзава. Гьар са халкьдиз вичин хайи чӀал ава. Са куьнивни ам гекъигиз жедач хьи. Гьар инсандиз чӀехи хьайи кӀвал ава, маса кӀвале ширин ахвар къведач хьи. Лезги жи эл агудзавай, гъвечӀибурулай эгечӀна, чӀехибурулай хкечӀна, гьихьтин эл агудзавай мярекатар гзаф хьурай. Квез, Рагьман муаллим, куь женг чӀугуна эл патал жи. Ирид лагьай чка. Сагърай, мубарак хьуй квез. Лап чӀехи тир пишкеш къачуда сад лагьай чка Карина Алимурадова, Испикский школа, 62 балла.